Borpothar Police Atum Lak Kriner Kep Anam Aronri Arunachal Lahore Kinep Long Lahorijan PRF Lapen Doldoli RF Along Kitharli Jiaphan Karbiang Autonomous Council Pen Hukum Kipi Okiring Rongkimi Domahi Aklamalong EM Retasing Hi Kahumri Dam A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Difu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kardom pinia daba berta long penili sami mirinhan sepi pinia bertang ton pen arjuponik tha Borpothar Police Station angkang National Highway thongkep reserkep atowar Khakrajan Police naka checking along ke ton ke lang ke do bomahut ke ongdung aronre Arunachal adet kasalam ahor ke nebdun long pusi berta ribdun long Birta kilong duna tengki thereponi phaing kora truck anerlo por phai isia por malom Arunachal Bandordeva pen Dimapur anat ke dambom ihum NL01L 6599 cement car thang atrakalong kakuruk dona hut carton pharu truck sira truck sikepra pli aronri pen Arunachal Pradesh ahor longponlu Police atum pen ke pachini pona tengke laso ahor hithialong lakriner kep an ador longchi lapen laso long kachirabdun inut Santos Mohoto hanjang lang so soraphan nep ingnang ponlonglu lapen non karjua sai pedo ponbom lang puta pachini pontu 23 তাৰিখে আমাৰ এটা গোপনীয় সূত্ৰে আমি জানিব পাৰিছোঁ যে বান্দৰদুৱাৰ পৰা এখন ট্ৰাকত 12 চকীয়া ট্ৰাকত কিছুমান অৰুণাচলী ঘোঁৰা আনি আছে ডিমাপুৰ অভিমুখে এই সংবাদ এই খবৰ পাই আমি লগে লগে আমাৰ খাৰকাজানত থকা নাকা চেকিঙত আমি নাকা সেটআপ কৰিলোঁ আৰু নাকা সেটআপ কৰাৰ পিছত আমি ৰাতিপুৱা 9 বজাত আমি এখন গাড়ী কাইনা পৰা হৈছে NL01L 6599 খন আমি প্ৰাপ্ত কৰিবলৈ সক্ষম কিমান কাৰ্টন টোটেল 774 কাৰ্টন আমি অৰুণাচলৰ পৰা জব্দ কৰিলোঁ কামাক আটক কৰিছে লগতে এজন আটক কৰিছোঁ তেখেতৰ নাম হৈছে সন্তোষ মাহাতো Bokajan pen Anantirang Karbi Anglong Live Non kewangji thereponi phai thongkebra isi Aprang Lahorijan PRF lapen Doldoli RF along Aronri pen Kidotuma Phan Kitharli Ponchi Aphan Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asykam Principal Chiefs Conservator of Forest Pen Hukum Pangdak Pontanglo Karbi Anglong Live kilang arat kedo anaphan isi akinang sorabirta arjuikta Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asykam Principal Chief Conservator of Forest Hinpen Kidamtang Thereponi Phai Inkora Pliani Kipangdak Pon Lahorijan proposed Reserve Forest Lapen Doldoli Reserve Forest along Aronri pen ke dotoma phan non kewangji thereponi phai thongkebra isiani ke tharle ponja phan hukum ipontanglo Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asykam pen ke pangdak pon sodda kabirta arjuponik tha non kewangji thereponi phai thongkebra isi Aprang Lahorijan proposed Reserve Forest Lapen Doldoli Reserve Forest along Aronri pen boha ke domati illegal encroacher atuma phan Kitharli Ponji Aphan Kidamtang Thereponi Phai Inkora Pliani Karbi Anglong Forest Asykam PCCF pen Pangdak Pontanglo News Report Karbi Anglong Live Domahi Aronga Jilake Karbi Akhayang Bong Isi Kithenai Aronga Jilo Bangso hud me thanga khaya ke kan pen ke danglok ason ason kachipati pedopon pu Bangso adumahi aronga je ke padopon ji dimalong ke damtang thereponi phaing kwara trogani Karbi Anglong Autonomous Council EM Retasing hi humri damsi adimaklong along an langchari dam
Aningkan wang son thak thak si piningle thota nomati constituency ka parlo jesamet okkereng rongkimi along kedo domahi aklamalong Karbi Anglong Autonomous Council EM retasing hi humri damsi adimaklong kelang charidam bangso domahi aklamalong aningkan wang son thak thak domahi ketalon ponlong pa media phanpura okkereng ara datum chepatir piponsi chingwai ponlo Bangso ka chingwaya hut aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council EM retasing hi ka chetong dun along nomati mondol committee amai phu jodi timongatum chetong dun Bangso ka chingwai juddet pen aphi domahi katalon ji aphan ka chingwai arat pen japonsi EM inghia sang ho pen langchari damsi koson ben si bangso katalon ponjima bangso puthak chingki jethan ponthu Bangso domahi aklamalong kidoan atheng pi theng prangta ki pi pon pe de ja phansi EM pen pin khatekang News report Bikram Teron Karbi Anglong Live Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size tami do ikji lasi humri ignon amar jiwan Nili kiso pray ninkan phipo tengelo kiso a bemar ke lason halo ye phong kiso phuo choro phoming mang phukati apa mek choro lason do kisu diabetes kisu kan arkep lo doai da chulo ghatita kisu chelang nam ulo di mapura chelang amlo di puda chelang amlo gedong kage farmasi the doai the ne sinam delo tano na mangela so doai chu det penge asap che do ni dan tar yang chelo chiklu yon dulu ichu Clardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Pier Thelong Monit ke chan pigajok thengpi thengprang moniratum ke pana hoka joini jesemet nonilitum appear Thelong inghu narwe botor bokan kache tonte nang dotanglo Lason si Pier Thelong monira phai nang ke bat bom asol thotsi gari motor sitami arniwang si aphai nang ke bat Bangso jok rongso pia towar pi hai hualong chethanon e pin traffic jam akisum nang dotanglo lapen gari motor amihian parta ke ongtung company factory amihi pena jok clear sing appear the phat mihi ki ik pollution panghun monsi paterdo lason thot si monera tum plastic polythene kirim ke hijik jamajok monera ka elong ka phiri mimi ang nangle roklo athe plastic e kithu kangjir un ahormukali lasila athak ke jong ponason ke do an pier the monera tum koson si kachere ke khang na pen pier the phan kirai komnang jima pu mathasi Assam Science and Technology Education Council mate ASTEC kapin khadateng pen jakwea song NGO pen kedam tang there ni phai ingkora hiniar ni pen prek jam school along plastic polythene pen kachere kapa hello save water save energy puwa puthak chirok to amai padupon bomlo son thotsi ni phoke chok there poni phai ingkora trogani Karbi people's whole taralang so long poster painting lapen arjan ki hi charlie au somar tuma phan kache patia jai mek dengpon Bangso long Sunrise School Rongnihang English School Mithi Phang ME School along Lo Charlie also Maratum Chepate Dun Rinti Jakwea Song NGO along District Nodal Agency Karbi Anglong Assam Coordinator Ronaldson Bay Lapen alang liri sang hotum pen patir piponsi kedam tang thereponi phaing kora trogar ni poster painting lapen kachisi kawe pin pen arjan ki hi kache patia jai mek misen pen ingsam jin pen pachun pon poster making competition come exhibition lapen ke on a sports drawing competition ni tum bi ponlo laso long nachir abdun kaprek a school pen na participate dun atuma pan sita me akero pilo lang tun ke bang pase france akero pilo mission life catching pen pinyan sita me ni to long na support dun bom ni to media hin pen sita me nang tum hana ko ni klong pen akero betlong ni tum na cover dun pot tela so program ke ni tum not bahini
by AC organizations claim chat nanji lapukali ladake has a community itum yongsi edim lapen emethang arbang pum yongsi itum chepe clarji plote emethang pen cheng ponang po lapen se hem thikup long ben se cheng ponang po lasanak thasi ilitum arong so pilong pang thirje phan ke than ki mum poning ke tum media hoya tum pen sta merang cherap dunang po News report Karbi Anglong Live. Northeast India long non ke monsam la pen kaching thur anathu paprang dun piklo pajok AFSPA ke parlopon alongri ke pajum ponji aphan Twitter along chardun ron pen Home Minister Amit Shah lam the kachipa klang pon hutsi labang so lam che parai ponpu pe klang pon Kidam tang thereponi phai inkora phorni Union Home Minister Amit Shah hin pen ki thanpon ki Prime Minister Narendra Modi ke japon a sarkar puthot Northeast angkang Nagaland Assam la pen Manipur hawara long Armed Forces mate Special Forces ek mate AFSPA ke parlo pon alongri ke pajum ponji aphansi kachi parai pon padolo bosi pachini pon India de rapur ki molong kapaprang si Prime Minister Modi hin pen Northeast India long kachirai kom monsam la pen kaching thor hin RD ki piduna jok piniani labang so long ria long monsam la pen kaching thoralat kapaprang donang thek klang ponlo AFSPA kopi lo protang te laki raikom saikhia to maphan isi jakong mate towar ke thu labang so ron ke raikom saikhia to monsam ke wanji aphan pura aning ke hang aling iri ka kuruk kinep kang nang lapen kinang sot pulote risim kang tang ki order jakong sitami AFSPA ke parlo pon along ria long anti en pona jakong dulu National Desk Report Karbi Anglong Live Kidam tang thereponi phaing kora trogani Forest Central Range ke parlo Karbi Anglong Forest East Division ahin pen patir piponsi arlong rupa da hawar towar kungalong aniwang Karbi ahan kacho jorver adimalong Karbi Anglong marat long rie puthak chirok tokamai padopon Karbi Anglong angkang pialong kidam tang penangat aningkan pen ason marat maring sang tiarlong thengpi thengtang pen danglok pinang ingnampi kanohok dolo Bangso penajo global warming api ong pirthe dang kisung bom atowar akrong si thekponlong bomlo Bangso pen kape chok ponji aphan pura forest sai campaign danglok pinangan NGO atum pen chirok tokamai padoponlo Lason thotsi kidam tang thereponi phai inkwara trogarni Karbi Anglong Forest Department atum pen chepatir piponsi marat longri athoi long kedo local market along an isi arsik jit chirok tokamai padopon Bangso langsun mate manja range area pini that range atum pen chepati piponsi along ladak jasemen ladak marat long ria long kedo national highway ari kedo akudar long an may padola awareness mai jasemet arway along la okatum phan poison pilong le polam pen chenglok la pen marat mareng api akereng genep pen chenglok ke pachi bangalong lelo puselang itum ladang awareness dengpon lo Nilito makemang laki isi rada phan ke pachini atheke aronre pen marat mareng api aphan ke pathi mate ituma bangke aronre pen marat api akireng amatsi kinep lapuson penangando lapenan parda aronre pen thengpi kanghu lapusona phai un an pen ke pajum ponang jia puthaksi bangso achirok tok amai kangni pusi thanpon Ili tunggal cepat pacinikan tunggal lah puilo je la illegal hunting kunon illegal fishing kunon hadi lasu ku thak mane awareness spread lo je mane ukon nang ko pergi aru akan pun ini tu man kusum lah re la parliament se hampun lo taxi mane awareness program nang pati ko News report Bikram Teron Karbi Anglong Live Tangte pinia da babirta ki lapansi kang ton paniklo